Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent, s lḥezn d ameqqran i s ara d-awiɣ kra n wawal ass-akini ɣef ayen d-iḍran dagi i tmurt-nneɣ, anda azal n 34 n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi ɛla ǧal times yekkren i tamiwin yemxalafen n tmurt, azal n tesɛa lwilayat i tuci, ladɣa tama n Bgayet, akked iɣenni tiɣiwanin n Bgayet, akked akini di Tizi Wezzu. D leḥzen i tikkelt nniḍen i d-yuɣalen ɛla ǧal times akini i tezzin di tmurt-nneɣ, anda llant ssebbat, bien sûr, newwi-d awal fell-asent acḥal d abrid, llan des spécialistes i d-ihedṛen, anda ilaq ad bedden yimdanen ɣer wayen i d-ittilin di leryaf, ladɣa n tudrin, di leryaf n leɣwabi, anda aṭas n wid yettḍeggiren iḍumman, aṭas n wid yettḍeggiren ddjaj, ladɣa tid n lbira, ccrab, d tidak-nni akk i d ssebbat i d-yessalayen times i d-yettekkaren di tmurt-nneɣ. Kul mi ara d-yaweḍ anebdu, ad yeḥmu kan ciṭuḥ lḥal, ad tekker tmes. Mačči ḥaca-ya, bien sûr, yella diɣenni tura imdanen ur xeddmen ara igran-nsen, donc yettɣima d ahicur, rnu-yas diɣenni llan wid ssawḍen ur zmiren ara, même pas akken teqqel kulci yeqqel d tiẓgi, anda imdanen u même akken qqaren azemmur ur t-id-leqḍen ara. Llan imekwan ur zmiren ara ad d-leqḍen azemmur-nni, axaṭer yekker-d mačči d leḥcic i d-yekkren, yekker-d aṭas d inujal d wayen nniḍen, d admim d wayen nniḍen. Iberdan n zik pratiquement ttwaɣelqen, wid n tura d iberdan kan n baylek, ulac, ur qwant ara les pistes agricoles bac akken ad ɣiwlen ad ssensen times. Llan diɣenni di tudrin, llan wid yesɛan, yebnan ixxamen d lɛali lebni, meɛna diɣen ilaq ad tḥadreḍ rrif-ik, mačči ẓẓu kan ttjur, neɣ diɣenni ma yella ur tettḥuccuḍ ara leḥcic i d-yettqerriben ɣer wexxam, winna yezmer ad yuɣal d aɣbel. Nekkini personnellement, xas d axxam d aqdim i nesɛa, mkul mi ara d-yaweḍ anebdu, ḥaca tineggura-yagi d ayen ɛyiɣ, ur ttruḥuɣ ara aṭas ar tmurt. Mi ara d-yaweḍ unebdu, ad ruḥeɣ akkit ad kkseɣ admim, ad kkseɣ anajel, ad ḥucceɣ leryaf. D nekk s yiman-iw akken ur ttafeɣ ara axeddam, d nekk s yiman-iw ad ḥucceɣ leḥcic i d-yezzin, i d-iqerben ar wexxam, ma tekker tmes ur d-tettaṭṭaf ara deg-s. Donc, aṭas leḥwayeǧ i ilaqen ad ttwaxedment di tudrin, deg iberdan, kul yiwen ad yexdem di tama-s, di tudrin, d at tudrin ara ibedden ar waya, deg iberdan, tɣiwanin, d tiɣiwanin d nutenti ara ibedden ar waya, iberdan n lwilaya, d lwilaya normalement ara ibedden s ixeddamen ar leḥwayeǧ akini, bac akini ur ttaǧǧan ara aṭas iberdan n tmurt n Leqbayel, nɣan-aɣ wid ittessen ad isew, ad iḍegger taqerɛunt ar taqerɛunt snat, ma nniɣ-d taqerɛunt, c'est peu akken qqaren, d ticekkarin n tqerɛunin n lbira ara ttḍeggiren ar yigran, umbeɛd leḥwayeǧ akini akk tettekkar-d deg-s tmes, umbeɛd tettawi-d les catastrophes, akka am les catastrophes akini i d-ittilin ass-akini, 34 n yimdanen. Tura akka i walaɣ dina, donc le communiqué, le ministère de l'Intérieur i d-répercutint les chaînes de télévision tmurt-nneɣ, donc yella-d wayakini, 34 yewwḍen leɛfu Rebbi, gar-asen 10 iɛsekriwen, 10 iserdasen, donc des soldats tmurt-nneɣ i iruḥen ad ssensen times, meɛna tezzi-yasen-id, ur bnan ara fell-as, plus yekkat ubeḥri, ɛla ḥsab akken d-ḥkan akkit ayakini. Donc, d ayen vraiment yesseḥzanen s waṭas, d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, wa d ṛṛeḥma Rebbi, wid iruḥen. Aṭas diɣen i ixesren tikeryas-nsen, rɣant tkeryas-nsen, d ikamyunen, d les machines yemxalafen. Ad ten-id-iɛawed Rebbi, ncallah, ad d-yuɣal akken yebɣu yili lḥal, matériel tzemreḍ ad t-id-récupériḍ, ma d ayen, ma d lerwaḥ, ma ruḥent, ad neṭleb kan Rebbi, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ilaq ad yili un vrai débat, mačči d akellex kan, di tmurt-nneɣ ɣef temsalt-akini. Ilaq un vrai débat, une conférence nationale, mačči d tigi xeddmen, ttwaliɣ xeddmen akkagi des conférences di kra n les institutions, ad préparin les feux de forêt, et cetera. Meɛna amek sur le plan pratique, amek ara d-yettili akkit, tesɛiḍ la protection civile, d nettat i yettqabalen les alertes sya u sya, d tudrin diɣenni, yella wanda ttɛassan, yella wanda ur ttɛassan ara. Donc, mazal, il faut vraiment une méthode ar zdat, amek ara ttqabalen times-akini. Il faut une vraie conférence nationale. Ad smektiɣ kan, muqlet di la chaîne-nneɣ, ad tafem yiwen, c'est un universitaire, ḥeḍren, ɛerḍen-t-id i yiwen umkan dakini, bac ad d-yawi awal, yewwi-d akkit ssebbat i fi tekker tmes. Tekker tmes, ur tettarraḍ ara ddehn-ik tiswiɛin ɣef ssebbat-nni, gar-asent ad d-jebdeɣ kan takini, cfiɣ fell-as, yenna-d aḥbus, aḥbus, imi ara zden zzit, yettgray-d uḥbus, aḥbus-nni, ma teǧǧiḍ-t d aɛemmur, yettali-d daxel-is lgaz. Yettali-d, c'est un gaz, un véritable gaz, imi ara yeḥmu lḥal, yeṭṭerḍeq times. Voilà. Donc, imaginons, ad nfekker kan ad as-nini ḥedd, di ḥedd, imekwan akkagi, aḥbus-nni ur d-jmiɛen ara, par exemple, azemmur-nni, aḥbus-nni ad yeddukel, ad t-id-yesdukel waman, neɣ ur ẓriɣ ara, ad tili ssebba, ad yeddukel d aɛemmur, umbeɛd ad d-yali lgaz deg-s, akken ad yeḥmu kan lḥal ciṭuḥ, ad yeṭṭerḍeq times, umbeɛd ad teṭṭerḍeq tmes, ad teglu s uzegzaw d uquran. Voilà amek i d-iḍerru. D yiwen, c'est un universitaire n Tizi Uzzu, umbeɛd ad wen-id-fkeɣ tura kan i d-mmektaɣ, yeɛni, la conférence-ines, xedmeɣ-tt-id dakini di la chaîne-agi-inu, umbeɛd di le texte d'accompagnement, ad wen-id-xedmeɣ le lien, ad teslem d acu i d-yenna, yenna-d ṣṣwab, meɛna wala s-ismeḥsen deg wass n ar ass-a, ur umineɣ ara ismeḥsas wabɛaḍ, men ɣir nekkini, ma ad smeḥsen-as wiyiḍ mi ur tɛeddi, voilà, mais c'est important, ayen d-yenna akkenni, les recommandations i d-yenna akkit, c'est très important, amer ad ten-tebɛen. C'est un universitaire, yexdem une vraie recherche, une vraie recherche, voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad irḥem Rebbi wid yemmuten, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i wid i d-yeqqimen, ttḥadarut, ttḥadarut diɣenni, ad d-yehdu Rebbi diɣenni wid yettḍeggiren iḍumyan deg iberdan, yettḍeggiren tiqerɛunin n lbira, ccrab deg iberdan, ilaq kul yiwen ad yexẓer, mačči ad yettɛeggiḍ mbeɛd, hata, hata, ad tt-ttarran affa, neɣ ad sbibben i wa, neɣ i tama, neɣ tayeḍ. Lweqt ideg imahat d ifassen-nni n widak-nni yettɛeggiḍen akkenni, d nutni i d yessekren times, la négligence i xedmen. Waki d acu i d awal i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc ass-akini ur d-isili ara le direct ɣef wayen yeɛnan le football, ad nuɣal azekka, ncallah, ncallah ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma-ines. Ad d-iniɣ kan, llan les galas à gauche à droite yettwaheggan, ur umineɣ ara ad qqimen, sla ad d-ilin, axaṭer yella leḥzen. Ladɣa sliɣ-as yiwet la vidéo i d-yexdem unaẓur Ɛellawa, yenna-d netta le gala i d-yanonsi bac ad d-yili ussan akini, yenna-d c'est annulé, donc c'est annulé, c'est normal, d leḥzen, ur yezmir ara ad d-yili wayakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.